Azul fell-awen, ɛeslama-nwen ɣer la chaîne-inu, ɛeslama-nkent irkelli i tikkal i d-yernan. Donc, ass-agini ad nexdem la vidéo ɣef les produits ayen yeɛnan acebbub, luked uqadum, le visage, luked le corps irkelli, ayen yeɛnan irkelli le corps n bunadem. Donc, qqimemt yid-neɣ u ad twalimt, ncallah ad kent-teɛǧeb la vidéo n wass-agini. Donc, ad nebdu si shampoing-agini, akka tettwalimt la marque-ines Très Shop. Yelha, ay acek-it. Nekkini les produits-agi, akkagini tura ad kent-id-sneɛteɣ, d ayen jerrbeɣ déjà. Donc, wagini jerrbeɣ-t déjà. Shampoing-agi-ines ay acek-it, ama d rriḥa-ines, ama yessiǧhid acebbub, bac akkenni ur t-yettebbi ara, u même temps yessimɣur-iyi-t, u même temps yessiǧhid-iyi-t. Donc, nekkini ufiɣ ar ɣur-s mliḥ mliḥ, yernu taqerɛet-is annect-ilatt, donc aṭas i d-yetteddun daxel-ines. Nekkini tettaṭṭaf-iyi, parce que mačči tout le temps i ccucufeɣ acebbub-iw, donc nekkini taqerɛet-agini tameqqrant tettaṭṭaf-iyi maximum aggur i yi-tettaṭṭaf, ma ccucfeɣ akkagini plusieurs fois, i yi-teṭṭef akkakini ar 20 jours. Ha-t-an, sinon, ay acek-itt, ncallah ad tjerrbemt, yi-d-terremt s lexbar, yelha, en même temps rxiset, ttaɣeɣ-tt-id 50 mille i tqerɛet-agini. Ha-tt-an la marque-ines. Voilà. Ad nɛeddi ar Elseve-agini L'Oréal. Ay acek-it. Semḥemt-iyi kan dqiqa. Wagini, shampoing-agini mi t-ssexdameɣ, ur yesɛi ara ucebbub-iw ni les protéines, ni la kératine, ni ur s-rriɣ acemmek. Donc, d waki i ssexdameɣ. Voilà. Mi rriɣ la kératine i ucebbub-iw, nekkini ur ssexdameɣ ara shampoing sans sulfate, ssexdameɣ wagini, Elseve-agini, la marque-agini. Ay acek-it, ɣlay ciṭuḥ l'importation. Sxedmeɣ-t déjà nekkini, d argaz-iw i t-id-yewwin si Fransa, ay acek-it ufiɣ ar ɣur-s, ɛawdeɣ uɣeɣ-t-id dagini. Quand toujours ufiɣ ar ɣur-s, u même temps shampoing-agini yesɛa kullec daxel. Ur ssexdameɣ l'après-shampoing, wala le masque, wala sérum, wala acemmek, parce que le shampoing-agini yesɛa kullec daxel. Shampoing, bien sûr, yesɛa l'après-shampoing, yesɛa le masque, wa yesɛa sérum-ines. Ha-tt-an tqerɛet-agini, la marque-agini, Elseve L'Oréal, l'huile extraordinaire. Voilà. En même temps, le shampoing-agini, la bouteille-agini, les cheveux sèches, d tin yesɛan acebbub-is yettkripi, d akiwan, itwi irkelli. Donc, nekkini acebbub-iw yettkripi. Donc, ufiɣ aṭas, aṭas ar la marque-agini, Elseve, ar la couleur-agini, marron. Parce que tikkal-nni nniḍen tella rouge, tella bleu, tella blanc, kul yiwet acu mi tettwaxdam i ucebbub, la nature ucebbub. Voilà. Tura ad nɛeddi ar shampoing-agini, sans sulfate. Ssexdameɣ-t parce que tura rriɣ-as i ucebbub-iw les protéines, donc ufiɣ aṭas, aṭas ar shampoing-agini. La marque n shampoing-agini isem-is Kalider, ay acek-it, uɣeɣ-t-id 55 mille, ufiɣ ar ɣur-s, cheveux sèches, kif kif. Ha-t-an. L'après-shampoing-ines d wagini, kif kif, la même marque. Hatan, ẓriɣ amek d-yettban très bien neɣ ala. Donc, wakini, l'après-shampoing-agi i d-uɣeɣ, cheveux colorés mèches. Parce que nekkini sɛiɣ la teinte deg ucebbub-iw, yerna acḥal ayagi, mais ur d-uɣeɣ ara l'après-shampoing iwulmen shampoing-agi, mais non, normal. Tzemremt ad ten-id-taɣemt akkagini. Bien sûr, shampoing-agini sans sulfate, i tin yerran les protéines i ucebbub-is. Voilà. Ma d wagini, la crème-agini, Karina, ttarraɣ-t ma yili ad cucfeɣ acebbub-iw, ufiɣ ar ɣur-s aṭas, aṭas, aṭas. Mi yebzeg akkenni, xas yekres ucebbub-im, xas ay ack-it, d'ailleurs ssexdament-tt les coiffeuses, ssexdamen-tt même yergazen, les coiffeurs, parce que yessilwiɣ acebbub, en même temps yesrusuy-it. Voilà. Ad nɛeddi ar sérum, zzit-agini n Dariya Doté. Ssexdameɣ-tt daɣen, melmi kan ur zmireɣ ad kent-id-iniɣ telha, telha, telha à 100%, mais nekkini ussan-agi kan, parce que bɣiɣ ad d-aɣeɣ la marque n sérum, n shampoing-agi, luked d l'après-shampoing-agini, ur tt-ufiɣ ara, txuṣ aṭas, aṭas, Kalider, txuṣ aṭas, aṭas. Donc, wwiɣ-d tagini, bdiɣ ad tt-ssexdameɣ, attan d'ailleurs tebda ciṭuḥ, ça va quand même, ufiɣ ar ɣur-s, s lǧuz lhindi texdem. Voilà. Nekkini, les produits-agi ara kent-id-sneɛɛiteɣ, les shampoings-agi irkelli, d ayen sxedmeɣ nekkini. Sxedmeɣ daɣenni sérum-agini, wagi acḥal ayagi i t-ssexdameɣ, ça fait longtemps. Ha-t-an, ay acek-it daɣenni, zeɛma ara kent-id-yettban très très bien. D'ailleurs, taqerɛet-agini presque ad tekfu, parce que acḥal ayagi seg wasmi i tt-ssexdameɣ. Voilà. Donc, tura nɛeddi à les produits i ssexdameɣ daɣenni i uqadum-iw. Voilà, ha-t-an le gommage i ssexdameɣ i uqadum-iw. Ufiɣ ar ɣur-s aṭas, aṭas, aṭas. Gommage argile. Ha-t-an. Ufiɣ ar ɣur-s. Yerna yettarra la peau ay acek-itt. Ha-t-an. Le masque ssexdameɣ d Venus, ay acek-it daɣenni. Ha-t-an le masque. Kif kif, à l'argile, kif kif. Ha-t-an acu la marque-agini, d Venus i ssexdameɣ. Voilà, ha-t-an kif kif daɣenni, ay acek-it, ufiɣ ar ɣur-s. Nekkini, je préfère ad sxedmeɣ les produits irexsen akken tteffɣen ɣef uqadum-iw, wala ad d-aɣeɣ un produit ɣlayen akkagini ur yetteffeɣ ara ɣef uqadum-iw, des fois i d-yessufeɣ les taches, des fois i d-yessufeɣ lḥebb. Donc, nekkini ufiɣ aṭas, aṭas les produits-agini n Venus. Mačči d la publicité ad sxedmeɣ i Venus neɣ acu. Ssikideɣ ayen i yi-yenfɛen nekkini, ayen yeffɣen ɣef uqadum-iw, ayen yeffɣen ɣef le corps-inu. Voilà, le masque nniɣ-ak-t-id d wagi i ssexdameɣ. Ha-t-an. Les gels i ssexdameɣ i ucebbub, pardon, semḥemt-iyi, i uqadum-iw, toujours la marque Venus. Ha-t-an. Le gel-agini n Venus, ay acek-it, yesɛa daxel tiḥebbuyin-agini. Donc, Mi sxedmeɣ wagi, le gommage-agini, l'argile, wa ad rnuɣ le masque-agini, l'argile kif kif. Après, sseggriyeɣ wagini. Ssexdameɣ-t aṭas, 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 wa la marque-agini n Venus, le gel-agini i uqadum-iw, parce que ufiɣ aṭas, aṭas ar ɣur-s. Acimi? Déjà, sxedmeɣ yiwet n la marque Garnier i uqadum-iw, ɣlayet yerna, mais ur teffiɣ ara ɣef uqadum-iw. Ma d le gel-agini Venus, sxedmeɣ-tt plusieurs fois. Déjà sxedmeɣ un tube yekfa-yi, ɛawdeɣ-d wagini, donc yeffeɣ aṭas, aṭas ɣef uqadum-iw, yerna rxis, rxisit, ama d wagi, ama d waki, ama d wakini. Les prix-ines rxisit, raisonnable. Voilà. Ma d wakini, toujours la marque Venus, ssexdameɣ-t s ṭṭaqa deg yiḍ avant ad ṭṭseɣ. Ḥemmleɣ, bien sûr, s les cotons disque akini i ssexdameɣ, akka tettwalimt. Ssexdameɣ-t i uqadum-iw, mačči alamma maquillée neɣ, parce que nekkini j'ai pas trop maquillage. Ur ssexdameɣ aṭas, aṭas n lmakiyaj. Donc, deg yiḍ avant ad ṭṭseɣ, ad ddmeɣ tigad-agini, ad tt-sxedmeɣ i uqadum-iw, ad rnuɣ aman-agini. Yetteffeɣ-iyi-d uqadum-iw, ay acek-it, ttḥulfuɣ-as yers aṭas, aṭas. Ncallah ad kent-ɛeǧben les produits-agini, akka kent-id-nniɣ, ad d-ɛawdeɣ, mačči la publicité ara sxedmeɣ i Venus, d ayen yeffɣen ɣef uqadum-iw i ssexdameɣ nekkini. Ha-tt-an, nniɣ-akent-id, le gel-agi, pardon, mačči d le gel. Donc, akka kent-id-nniɣ, ɛla kulli ḥal, wagini, le démaquillant, voilà, yelha i le visage, les yeux, luked icenfiren-nkent. Voilà, donc, nekkini mačči alamma maquilleɣ kan i t-ssexdameɣ, nniɣ-akent-id ssexdameɣ-t deg yiḍ, avant ad ṭṭseɣ. Sérum-agini, si Fransa i yi-t-id-yewwi urgaz-iw, ssexdameɣ-t daɣenni deg yiḍ. Aseggas aydeg ur ssexdameɣ ara wagini, ssexdameɣ deg umkan-is sérum-agini, ay acek-it daɣenni, ufiɣ ar ɣur-s aṭas, aṭas. Yessilwiɣ-iyi aqadum-iw, en même temps, ur sɛiɣ les taches, ur yi-d-yetteffeɣ lḥebb acemmek. Voilà, attan tqerɛet-ines. Ẓriɣ ma kent-id-tban bien, ma mačči flou. Allahu akbar. Voilà. Ssexdameɣ daɣenni la crème-agini. Attan, la crème-agini, ssexdameɣ-tt aṭas, aṭas i les points noirs. Hatan, ttarraɣ-t irkelli i uqadum-iw. Hatan. Yexdem s lexyar. Hatan. Voilà. Luked-tagini ssexdameɣ-tt ma yili ad sxedmeɣ le masque, s wagini i tt-ttitaliɣ irkelli deg uqadum-iw. Ama d le gommage, ama d le masque, ama d la crème-agini i les points noirs. Voilà, ay acek-itt, solide, acek-itt, tettaṭṭaf mliḥ mliḥ, ad tesxedmeḍ acḥal. Acu, bien sûr, mi tekfamt le gommage neɣ le masque-nkent neɣ ad tessirdemt, mi tesxedmeḍ le gommage tekfiḍ, ilaq-ak ad tessirdeḍ bac akken ad tt-id-theggiḍ, daɣenni ma yella ad tesxedmeḍ le masque. Kif kif daɣenni, avant daɣen ad xedmeɣ daɣenni la crème-agini, Kif kif daɣen, toujours ilaq ad tili d tazedyant. Ssexdameɣ daɣenni gel douche pour le corps. Ssexdameɣ wagini, toujours la marque Venus. Hatan, ḥemmleɣ-t. Daɣenni yessilwiɣ le corps, yerna ay acek-it. Hatan. Mais aṭas, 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 d wagini, toujours d la marque Venus. D wagini i ḥemmleɣ ad sxedmeɣ aṭas, aṭas. Ixdem s la noix de coco. Ay acek-it, ama d rriḥa-ines, ama ad tcucfeḍ, ad terseḍ iceṭṭaḍen-ik, toujours, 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 toujours ad teqqim rriḥa-nni di le corps-inek. Ur tettak-as ara yakk. Ssexdameɣ daɣenni le gel douche-agini si Fransa. D ṣṣeḥ yelha, yesɛa rriḥa yelhan, et tout irkelli, mais toujours ɣlay en même temps, mais toujours je préfère la marque Venus-agini, parce que yesɛa rriḥa-ines ay acek-itt, yerna le corps-inek toujours ad yettriḥi d aẓidan. Ssexdameɣ daɣenni deux marques-agini, c'est un, mačči d la crème, mi ccucfeɣ dayen ad sxedmeɣ gel douche, après ssegriyeɣ la crème-agini, ay acek-itt, ama d rriḥa-ines, ama ssexdameɣ sin. Ssexdameɣ daɣen wagini, daɣenni rriḥa-ines acek-itt aṭas, aṭas. Acek-itt rriḥa-ines. D'ailleurs, wakini atan ur ɛad même pas i tt-lliɣ, parce que sxedmeɣ déjà yiwen am wagini, mais le goût-ines la fraise i tt-sxedmeɣ. Donc, jerrbeɣ-t déjà. Waki daɣenni n Fransa kif kif. Waki daɣenni n Fransa kif kif. Mais wakini, mi tekfiḍ acucef, ad s-terreḍ irkelli i le corps-inek, kif kif ad yeqqim 24 heures d aẓidan, ur tettak-as ara rriḥa-ines. Même iceṭṭaḍen-ik, ma yella ad ten-tekkseḍ, toujours ad teqqim rriḥa-nni deg-s. Ssexdameɣ daɣenni gel douche Ushuaïa-yagini n, isem-is, yelha, n ṛṛemman, voilà, iruḥ-iyi yisem-is. Ama d rriḥa-ines, ama ɣlay ciṭuḥ, mais toujours je préfère wagini. Voilà. Ssexdameɣ daɣenni les crèmes i yifassen-iw. Crème à main nourrissante. Ay acek-itt daɣenni si Fransa ula d tagini. Voilà, attan. Ssexdameɣ daɣen tagini, han teqleɛ-iyi-d tɣemmut-is, toujours la marque Venus. Ama i ṣṣer, ama ḥircun ifassen-ik, ama kullec, ama tessexdameḍ tout le temps aman yeḥman, neɣ l'eau de javel, neɣ toujours, toujours, mi tekfiḍ deg yiḍ avant ad teṭṭseḍ, ad terreḍ ciṭuḥ seg-s. Wellah, ay acek-it. Nekkini ifassen-iw toujours tettarra-yi-ten d ileggɣanen, ufiɣ ar ɣur-s. La crème-agini ssexdameɣ-tt mindak, surtout, surtout deg unebdu. Donc, nniɣ-ak-t-id wagini, la crème-agini, tin yesɛan tifexsa, surtout deg unebdu, tin ileḥḥun s les claquettes, aɣebbar, aman, et tout irkelli, teffɣeḍ-d s ṭṭaqa tfexsa, lukked ma yella terseḍ yir les claquettes, tessuffuɣeḍ-d tifexsa. Donc, nekkini jerrbeɣ la crème-agini i tfexsa, ha-t-an. Avant ad t-rreɣ, mi leggaɣit iḍarren-iw, ma yella cucfeɣ neɣ ad ten-ssirdeɣ, ssexdameɣ tagini, tagi ssexdameɣ-tt, ma yili iyi-d-ffɣent aṭas, aṭas tfexsa, ma yili sɛiɣ kan akkakini légèrement, ssexdameɣ tagini. Ha-t-an. Lḥaǧa irkelli qui est important, d taqerɛet-agini n zzit, d'ailleurs, nekkini ahan tikli ay yi-tekfu. Tagini ssexdameɣ-tt ma yili ad d-arweɣ, ssexdameɣ-tt i tɛebbuḍt-iw, i iḍarren-iw, i weɛrur-iw, irkelli anda tesɛiḍ irkelli les traits-nni, ma yili ad d-akuciḍ akkenni, ma yili ad d-arweḍ, twalaḍ, ntessu lexyuḍ-nni akken i ɣ-d-itteffɣen, akkagini di tɛebbuḍt, même tin yeḥlan, après ad tḍeɛf, gwerrin-d akkaki lexyuḍ-nni ntessu akkaki di le corps-nneɣ. Donc, d tagini i ssexdameɣ nekkini mi d-urweɣ, d tagi i d-yewwi urgaz-iw si Fransa, ssexdameɣ-tt, rriɣ ttexdameɣ-tt trois fois par jour, ṣṣbeḥ mi d-kkreɣ ad cucfeɣ, wa tt-rreɣ anda sɛiɣ irkelli lexyuḍ-nni, anda i d-ffɣen irkelli lexyuḍ-nni, deg uzal daɣenni, avant ad xedmeɣ la sieste, wa ad ɛiwdeɣ ad cucfeɣ, wa tt-rreɣ, tameddit daɣenni le soir, avant ad ṭṭseɣ, daɣenni ad cucfeɣ, wa tt-rreɣ, ur skiddibeɣ ara, ufiɣ aṭas, aṭas ar ɣur-s, ha-tt-an. Ufiɣ aṭas, aṭas ar ɣur-s, zzit-agini, yernu ciṭuḥ kan i ttarraɣ, ad tt-tettarraḍ pendant 3 mois, i ttarriɣ nekkini 3 mois-nni imezwura, donc, ḥemdullah, ur sɛiɣ lexyuḍ-nni d-yetteffɣen n ḥellu, wala ma yella ad d-akuciḍ akkenni, axraq-nni irkelli txerreq tmeṭṭut, ama di tɛebbuḍt, ama deg iḍarren, ama deg weɛrur, ama. Donc, nekkini, tagini, ufiɣ aṭas, aṭas ar ɣur-s. Voilà. La savonnette-agi daɣenni n ẓrudegga, ay acek-itt, aṭas, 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 aṭas n wikad i tt-yessexdamen. Nekkini ssexdameɣ-tt, ufiɣ ar ɣur-s, bien sûr, nekk ur tt-ssexdameɣ ara i uqadum-iw, ssexdameɣ-tt kan kif kif daɣenni i le corps-iw, mais ay acek-itt, ula d ssuma-ines rxiset, 20 000, ha-tt-an. La savonnette-agi daɣenni, ssexdameɣ-tt asmi i yi-d-yefka lḥebb deg uqadum-iw, ufiɣ ar ɣur-s à 100%. Ay acek-itt, ama tesɛiḍ lḥebb, tettak-as les taches-nni n lḥebb, tettak-as kullec, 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 tettak-as-it. Voilà, xas meḥsab-it yeččur uqadum-ik, ama d lḥebb, ama d les taches, ama ma tesɛiḍ déjà lḥebb iruḥ-ak, ad tessirdeḍ yis. Acu, ur ken-yetteffeɣ ara leɛqel, mačči mi tessardeḍ kan yis dɣa d ayenni ad texdem l'effet. Force, force ad tessirdeḍ yis, tesɛa aṭas, aṭas n l'effet. D tajdiṭ, d'ailleurs, ad akk i tt-lliɣ. Ha-tt-an. Ncallah ad tesfaydimt aṭas, aṭas si la vidéo n wass-agini. Voilà. Ma d les parfums, c'est juste zzyada kan. Ssexdameɣ le déodorant-agini, Olympique-agini, ssexdameɣ-t. Ay acek-itt, rriḥa-ines aṭas, aṭas, d taẓidat. Ssexdameɣ daɣen le parfum-ines. Ssexdameɣ daɣenni le déodorant yagi, Garnier, ay acek-it, yettaṭṭaf 48 heures. Ha-t-an. Ssexdameɣ daɣenni Gucci. Ha-t-an, acek-itt rriḥa-ines. Ssexdameɣ daɣenni La Vie est Belle, tagini d aɛemmer i tt-id-ttɛemmireɣ. Ay acek-itt daɣenni rriḥa-ines. Je préfère ma yella ad tt-id-ɛemmreɣ wala ad tt-id-aɣeɣ kan akkenni s tqerɛet-is d le parfum La Vie est Belle. Ttaɣeɣ-tt-id kan akkagini. Semḥemt-iyi, ttɛemmireɣ-tt-id kan akkagini, je préfère ad tt-id-ɛemmreɣ wala. Voilà, atni d les produits i ssexdameɣ. Ncallah tikkelt nniḍen ad nexdem ɣef l'épilation, ncallah di lehna. Ɣef wayen yeɛnan irkelli l'épilation, ncallah la vidéo n wass-agini ad kent-teɛǧeb, ad kent-teǧǧeɣ di lehna d ṣṣeḥḥa. Ma yella wacu i tebɣamt, neɣ teɛǧeb-ikent la vidéo-yagini, neɣ yella wacu tebɣamt nniḍen ad teẓremt ɣef les produits, neɣ ǧǧemt-aneɣ-d kan un commentaire, y a pas de problème, parce que la vidéo n wass-agini ɣef les commentaires i yi-d-ǧǧant kra tullas, kra n teḥdayin, nnant-iyi-d xedmeɣ-d la vidéo ɣef les produits cosmétiques, donc ha-t-an xedmeɣ-akent-tt-id, ad kent-ǧǧeɣ di lehna d ṣṣeḥḥa, ar tikkelt nniḍen, ncallah.